Hah? Tolong gantian sarawa si Budi ciek tu, ha. Manganyo? Ih, ka jambannyo lah tapanca tu, ha. Eh, alah yo. Kau susun si Medi tu yo. Si Medi, alah sagadang apak-apak urang manyusun jo baru lai. Iyo, lupo den. Alai. Kok sayang ka bini, mintak aden Da anak surang lai. Anak lo liak? Anak ampek sadonyo laki-laki. Ah, tu? Tambah ciek Da, nio den padusi. Eh, alah yo. Deh, usah banyak kandak. Apokoh kau ndak panek baranak? Asuah Da. Iduik iko lah balemak peak. Utang awak dia di bidan lah banyak. Tambahlah anak ciek lai Da. Ha, jahik kapatang salah narek lai. Kini kau malahian lo baliak. Lain lo rasonyo kalau baranak tu Da. Tambahlah Da. Da, capek lah, tambahlah Da. Ciek lai jadinyo. Eh, caliak, caliak, caliak. Tergantung cuaca. Cuaca lai mandukung Da. Ari paneh lesi anak deko. Usah salahkan diri den surang, den nak bakabeh uda malarang. Banyak anak kok sado jadi urang, kito baduo juo ka sanang. Mambana awak den kini mambana, anak barampek usah ditambah. Isi rumah lah acok ka papacah, acok den lalok di laman rumah. Da, basa-basa jo, untuak isuak iduik kito kayo. Kito gadangkan anak nan ado ko, mano tau bisa mambalai guno. Biak iduik kito susah, apo dibali sagalo maha. Kalau baranak kau tiok sabanta, alamaik iduik kito mandarita. Usah salahkan diri den surang, den nak bakabeh uda malarang. Banyak anak kok sado jadi urang, kito baduo juo ka sanang. Mambana awak den kini mambana, anak barampek usah ditambah. Isi rumah lah acok ka papacah, acok den lalok di laman rumah. Da, basa-basa jo, untuak isuak iduik kito kayo. Kito gadangkan anak nan ado ko, mano tau bisa mambalai guno. Biak iduik kito susah, apo dibali sagalo maha. Kalau baranak kau tiok sabanta, alamaik iduik kito mandarita. Alamaik iduik kito mandarita. Alamaik iduik kito mandarita.